Brasiliami timersortarfissuarminngaanniit International Futsal Cupimit toqqaannartumik aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Unammisussat isaassallutik maanna piareerluinnalerput. Ullumikkut kalaallit unammissavaat Afghanistan. Kalaallit tungujortut qaamasunik uani unamminermi atisaqarlutik unammissamaarlutik taaka iseriartussallutik piareerput. Siullersaavoq kalaallit anføreriat Lars-Erik Reimer. Tassa ullumikkut unammissassaat Afghanistan nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni nummer 30-tut ullumikkut inissisimavoq. Pissanganarumaarpoq. Ippassaq kalaallit unammisaat Brasilia maannaanngitsorsuusoq takoreeripput. Ullumikkut ukua nunarsuarmi nummer 30-tut inissisimasut qanoq sakkortutigiumaarnerat pissangalluta utaqqissavarput. Kalaallit isersimaqqaartussaat ippassartut inissisimajumaarput. Aqqaluaq Eivind Møllerlund, Carl Louis Sandgren, Niklas Thorleifsen, Gary Fleischer aamma Lars-Erik Reimer. Afghanistanimiut inuiattut erinarsuutaat siulliullugu tusassavarput. Afghanistanimiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat inuiattut erinarsuupput, nunarput utoqqarsuannguaravit appinneqartussanngorpoq. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata tassa arsartussat maanna piareerluinnalerput. Afghanistanimiut aajukua isersimaqqaartitassaat. Fassad målimiittoralugu angalassimasoralugu Mohammad Bakhti, Urabi aamma Kandahari. Kalaallit isersimaqqaartussaat eqqaareekkatsitut målimiittoq Aqqaluaq Eivind Møllerlund, Niklas Tustrup Johansen, Lars-Erik Reimer, Carl Louis Sandgren aamma Gary Fleischer. Sungiusaasoralugu René Olsen. Uani unamminermi aajukua dommeriusussat. Ippassaq kalaallit Brasiliamut unamminerat torersutut oqaatigisariaqartoq eqqarsaatigissagaanni Afghanistanimiut unammereersimaneri isiginnaalaarlugit unamminerit ilaanni immaqa sakkortuginarsinnaasunik frisparkertitseriarsinnaasarput Afghanistanimiut. Ippassaq Brasiliamiut assut pikkoreqalutik arsaarseriaasarput torersumik imatut sakkortuiliarniarneranngitsumik, kisianni Afghanistanimiut arsariaasiat Brasiliamiut arsariaasianniit allaaneruvoq. Taava Futsal International Cup sioqqullugu Afghanistanimiut nunanut allanut unammisarnerminni unamminerit kingulliit sisamat ajorsarnikuupput. Nunarsuarmi nummer 30-tut inissisimapput. Taavalu aamma soorunami unamminerit ilaanni ajugaasarput, kisianni imatut angusatigut aataakkaarujussuanngitsut angusarisarsimasaat qimerlualaaraanni takuneqarsinnaavoq. Kalaallit målimiittorput Aqqaluaq Eivind Møllerilund ippassaq arsarluartorujussuuvoq. Pingaarutilerujussuarnik assiilluaqattaartupiloorujussuulluni takanna kalaallit arsartui unammineq sioqqullugu sukasaqatigiillutik qanoqatigeereerlutik nillianissaminnut piareerput. Anførertikkut utaqqilariarlugu. Taamatuttaaq Afghanistanimiut aamma taamaasiussamaarput. Kalaallit isersimaqqaartuusussat takanna piareerluinnalerput. Unamminerlu sioqqullugu aamma ippassartuulli kalaallit arsartui tamarmiullutik assigiseqqaalaarallassapput. Afghanistanimiut arsartui qiviariaraanni ukioqqortorujussuanngillat, nummer 11 ortalu assersuutigeriarutsigit, nummer 20 Mohammad Muradi, aamma nummer 8 Umid Kanbari, 20-21-annarmi ukioqarput, taavalu aamma nunanut allanut unammisarsimanerisa allattorsimaffiat qiviariaraanni Afghanistanimiut arsartui arlallit ikittuinnarmi nunanut allanut unamminermi misiliisimasut arlaqarput Afghanistanimiut ullumikkut kalaallinut unammisitassaanni. Pissanganarpoq qanoq ikkumaarnersut. Tassa Lars-Erik Rame kalaallit anføreriat ullumi KNR-mi taarsiassanilu oqaloqatigitsiarnikuuarput neriuppoq uani unamminermi kalaallit arsamik tigumminerunissaminnut periarfissaqarumaarlutik ippassaq Brasiliamiut paarsilluaqimmata arsamik tigumminerat kalaallit sivisoorujussuartannginnami ukuli Afghanistanimiut allaanerunissaat neriuutigalugu kalaallit tuniorateriaatsit systemit sungiusaqarsimasamik atornerunissaannut isumalluarpoq Lars-Erik Reimer. Aamma Afghanistanimiut imatut målimiittunissaarujussuanngillat. Takussavarpullu uani unamminermi qanoq arsarluartigiumaarnersoq aatsaaginnaq takutsiagarput nummer 1 Mohammad Jawad Safari. Taanna 25-nik ukioqarpoq. Aajuna takutsiarparput Aqqaluaq Eivind Møller Lund ippassaq arsarluaqisoq Brasiliamut unamminerminni. 13-0-imik ajorsarput. Kisianni Aqqalooqqap assiilluaqattaarneri arlalippassuit eqqarsaatigigaanni ippassaq målinik suli amerlanerusunik Brasiliamiut ajugaasinnaalissaminnut periarfissaqarnikuupput. Ippassarli Brasiliamiut assersuillaqqeqigamik taavalu aamma avalassimasut siumatta taarserneqaraangata alli isertarput taakkunatulli pikkoritsigilluinnartut taarsiigaangamik imatut arsarnerisa pitsaassusaa nikinneq ajorpoq. Takujumaarparput Afghanistanimiut arsartunik taarsiisarnerat. Malunnarumaarnersoq. Kaali Fleischer takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, makitsinermi kalaallit siulliullutik arsamik aallartittussanngortinneqarput. Aqagu aamma nalunaaqutaq arfineq-marlunut kalaallit unammiumaarput, tamatumuuna Iran nunarsuarmi normu seksiusut unammiumaarlugit. Unammineq aallartippoq. Lars-Erik Reimer, Kaali Fleischerimut. Iserteriaraluarpaat. Iluatsinnaguli. Målimiittuat siuaqataavoq. Ingerlasiinnarmik periarfissarsiornialassaleraluarput. Takussavarput qanoq akulikitsigisumik Afghanistanimut målimiittuat. Siuaqataaniartarumaarnersoq saassussinermi siullermi siuaqataangaatsiareersoq. Afghanistan sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Aana periarfissarsingajalluinnarnerat. Tassa Malik Mikaelsen paarlatsissamaatit akornanniissinnaatitaanngilaq, ippassaq toqqaannartumik allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnikuugami Brasiliamiut målinut paarineqaratik appakaalluinnaliivissut naalliilluni allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnikuugami. Taamaattumik aatsaannguaq qinnuigineqarpoq. Paarlatsissamaatit issiavianniissinnaanngitsoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Målip saanniit Afghanistan arsamik aallartitsissaaq. Ippassaq Brasiliamut assersuinerminni kalaallit assersuiniarnerat ullumikkut sassasinnerujussuuvoq. Uanili periarfissarsileraluarput. Afghanistanimiut Mahdi Awoskis isertitseriaraluarmat. Mutivik aamma isersimaqataavoq. Periarfissarsiorpoq. Aajuna periarfissaq kalaallit. Ala, teqeqquaninngaanniit kalaallit aallartitsissapput. Periarfissamik Angutiviup Patrick Frederiksen periarfissarsitillualaarikkaluarpaa. Saassussinerat ajunngippoq. Angutivik nanginnavillugu. Tamatumuunali iluatsippallaarnagu. Minutsit aappaa affaa ingerlareersoq annertuumik kalaallit isertitsinissaminnut periarfissarsereerikatapput. Neriunaallak. Afghanistan maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Sakattaasoqarsimammat Afghanistanimiut arsartuisa ilaat. Umid Kanbari. Sakattaammat kalaallit frisparkertussanngortinneqarput, taamaalilluni frisparkertitsineq siulleq Afghanistanimiut pigiarivaat. Aamma kalaallit frisparkertussanngortinneqarput. Aappassaa minutsit pingajussaat ingerlasoq Afghanistanimiut frisparkertitseriikatapput. Aqqaluaq Aviin Møllerlund. Afghanistanimiunut arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Kalaallit taamaasillutik sinaaniit aallartitsissapput. Qeqqani sakattaasoqarsimasoq dommeri naviviuvoq. Afghanistan periarfissarsiorpoq. Uani periarfissarsiornialeraluarnera kalaallit takornartorluarpaat. Patrick Frederiksenili arsaarneqarpoq, aana isertitseriarlugu periarfissangaatsiarsuaq Afghanistanimiut norminiini kiatilittaata. Umid Kanbarip pissarsarigaluarpaa. Sean Kreutzmannimut tunniuteriagaq iluatsinngitsuutsiarneqarpoq, Carsten Møller Andersenip tunniuteriagaa. Niklas Thorleifsen aamma maannakkut isersimaqataavoq. Ilaana ippassaq unamminermut sanilliullugu minutsit taama ikitsiusut ingerlareersoq, aana isertitseraa, Sean Kreutzmann isertitseraluarpoq, måli napasueqquinnarlugu. Teqeqquani kalaallit aallartittussanngorput, aana Sean Kreutzmannip iserteriagaa målmandip attoqillappaa. Asseqqarluinnarlugu. Periarfissat annertuut, kalaallit marluk maannamut pissarsiareerpaat, minutsit pingasut sekundit 30 ingerlareerneranni. Søren Kreutzmann suli periarfissarsiorpoq. Ilaana kalaallit arsamik ippassarniit tigumminnipilorujussuanngoreerput. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq, sinaaniit Afghanistan arsamik aallartitsissaaq. Niklas Thorleifsen aamma illup iluani arsaannermut futsalimi misilittagaqarluarpoq, Danmarkimi unammisartuulluni aammalu Champions League peqataaffigisareerlugu misilittakkatigut sakkussaqarluarpoq. Afghanistanimiut arsaq anisimmassuk kalaallit maannakkut tunniunneqarnertik aallartippaat. Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmannip arsaq unitsinnerliuallakkaa. Afghanistan periarfissarsiorpoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip una iserteriagaq asserluarpaa. Umid Kanbari nummer 9-mi kiatilik Afghanistanimiuni maluginiagassaaniarunarpoq uani unamminermi, maannamut taannaavoq Afghanistanimiuni isertitseriakulanerpaasutut isikkoqarallartoq. Målimiittortik maannakkut siuaqataatippaat. Taannali måliminut inissikkiartuinnarallarpoq. Tunniusseriarnialersoq Lars-Erik Reimerip asserluarpaa. Afghanistan teqeqquaniit arsamik aallartitsissaaq. Målit uniorlugit isertitseriartoqareersoq målimik saanniit Aqqaluaq Eivind Møllerlund arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Kalaallit arsamik tigummingaatsiareersut minutsi kingulleq. Imaluunniit minutsi aappaa affaa kingulleq. Afghanistan arsamik tigummingaatsialaarpoq. Kisianni annerusumik isertitseriarnissamut Afghanistan suli maannamut periarfissarsiorusussuarsimanngilaq. Målitoraarlugit marlussoriarlutik isertitseriarnikuugaluarlutik. Aqqaluaq Eivind Møllerlundimut ajornartorsiutaanngitsunik. Minutsit tallimat siulliit sinnerlugit ingerlareerikatapput. Una arsaarseriaaneq naalliinnartut dommerinit nalilerneqarpoq. Carl Louis Sandgrenip arsaarseriaanermini una ukiornera dommerit naalliinnartut nalilerpaat. Qanormita iliorniassappat, minutsit arfinillit maanna ingerlareerput. Uuminnissaq sioqqullunga arsarneranni kalaallit marloriarlutik isertitsinissaminnut periarfissangaatsiarsuarnik pissarsaraluarput. Annerutigaartik iluatsinngikkaat sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip unnuiteriakkit iluatsinngikkaa. Afghanistanimiut arsamik ingerlatseqqilerput. Uani kalaallit paatsooqatigiitsiarlutik. Illuanut saariallaataa periarfissarsiornialersoq Carl Louis Sandgrenip atornisorluarpaa. Assersuinerit kalaallit maannamut assut iluatsisimaarluarpoq. Minutsit arfineq-marlungajaat siulliit ingerlareerneranni. Minutsit artaavisin maanna aamma isersimaqataavoq, taamatullu Niklas Thorstrup Johansen. Sinaaniit Afghanistan aallartitsineqarpoq. Minutsit kingulliit Afghanistan arsamik tigumminikilorujussuanngoqqavoq. Periarfissangaatsiarsuaq Aqqaluaq Eivind Møllerlundip asserlualaavippaa. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Nummer 9 Umid Ghanbari isertitseriaraluarpoq. Aamma una Aqqaluoqqap asserluarpaa. Periarfissat annertuallaalersinnagit. Immaqa qaninnerusumik kalaallit Afghanistan isertitseriarniartartui paarineqqulertariaqarpasippaat. Sakassineq taama sakkortutiginngikkaluarpoq siumut arpariarniarnermini. Frisparkitut isikkoqanngitsoq, dommerit killigitittagaat aamma assigiinngissinnaasaramik. Minutsit arfineq-pingasungajaat siulliit ingerlareerput, tassa suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Angutivik. Una målimiittuata siulliullugivaa Anitsiaq Davidsen. Rassi Kila isertitseriaraluarpoq. Asserneqarmat sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Rassi Kila Abelsen. Arsamik aallarussinialeraluarnerat Angutivik Kolinip akornusarluarpaa. Taamatut ingerlaannarniarunik soorlu uku pissangatitsilaavissorniartut. Kalaallit isertitsinissamut periarfissaat maannamut annertunerumaarput. Taamaattorli målit toqaarluarlugit taama Afghanistanimiut isertitseriarnikuullutik Aqqaluaq Eivind Møllerlundip asserluangaanik. Målit saanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Utoqqatserfigineqarnermini akuersaalersaarpasinngitsorujussuuvoq. Afghanistanimiut anføreriat Mahdi Nowrouzi. Philip Holmene nummer 10-mik kiatilik. Ippassaq arsaqataanngitsoq maanna kalaallinut isersimaqataavoq aamma. Maannamut kalaallit assersuinerat ajunngitsorujussuuvoq. Frisparkiusinnaagunanngikkaluarpoq, una arpariarfissaata tungaanut una nikuikkiartortoq. Aap, qujanartumik aap, Afghanistanimiut frisparkersuileraluarpakka, kalaallit frisparkertussanngortinneqarput. Arpariarfissaasa tungaanut saariivilluni assiartorami Afghanistanimiut arsartuisi ilaat. Carsten Møller Andersen ajunngivisumik isertitseriaraluarpoq. Frisparkertussanngortitaaniaqattaarneq atorniannguatsiarpaat Afghanistanimiut. Aamma pisuusaarnerput isikkoqangajassinnaasut allaat atorlugit. Uani unamminermi Afghanistanimiut frisparkeriaqattaarniannguatsiarput. Tassa minutsit quliunnaarikatapput muminnissamut. Carsten Møller Andersen. Qanormita iliuuseqarniassava? Taamatut målmand siuaqataatillugu arsaartinnuersaaqqissaartariaqassapput. Hans Carl Berthelsen maanna aamma isersimaqataavoq. Periarfissaarujussuaq Afghanistanimiut pissarsarigaluarpaat, tamatumuuna Khudadad Ibrahimi isertitseriartoralugu Aqqaluaq Eivind Møllerlundip asserluataareeraa aasiit arsaq putersaarnera atorluanngitsoorpaat qujanartumik. Uani unamminermi immaqa isertitsinissamut periarfissat annersarisaat Afghanistanimiut qujanartumik atorluanngitsoorpaat. Teqeqquaniit Afghanistan arsamik aallartitsissaaq. Lars-Erik Reimer atornerluartorujussuuai. Tassalu kalaallit isertitsipput. Niklas Thorstrup Johansen isertitsisoralugu kalaallit Afghanistanimut siuarput. Isertitseriarnissamut periarfissat arlallit aqqusaartareerlugit arsaq isimmilluataaqalugu Niklas Thorstrup Johansen isertitsisoralugu kalaallit siuarput. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut. Nunarsuarmi nummer 30-tut inissisimagallartumik kalaallit 1-0-imik siuaqqapput. Kalaallit assersuinerat aamma maannamut ajunngitsorujussuuvoq, taanna qasukkaallatsinniversaarsinnaagunikku suli periarfissarsiorluarsinnaarpaseqaat. Teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Minutsit arlalialussuit Afghanistan arsamik tigumminerusutut iseqqajaaleraluartoq kalaallit unitsilluarpaat. Niklas Johansen aamma isertitseriaqqikkaluarpoq, isimmitsillaqqeqaaq, tassa ajunngilaq, misileraanginnartariaqarpoq. Teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Aap, sinaaniit. Aamma Niklas Johansen isertitseraluarpoq måli toraarluarlugit. Ilaana periarfissarsillattaapput kalaallit. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput Afghanistanimiup Farzad Mahmoudip kingulliullugu arsaq attormagu. Philip Holmene aamma massakkut nummer 10 kiatilik isersimaqataavoq. Unali tunniuteriakkit iluatsinnagu. Aqqaluaq Eivind Møller Lund siuaqataanikuummat ungasianiit misiliigaluarput. Minutsit arfineq-marluinnaapput nalinnissamut. Uani unamminermi suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, taama ingerlaannassagunik pissangatitsinngaatsiarniarunarput. Patrick Frederiksen. Philip Holmene. Inutsiaq Davidsen. Aajuna periarfissangaatsiarsuaq. Kalaallit pissarsarigaluarpaat Philip Holmene. Periarfissarsillualaavissuleraluarami. Periarfissarsiuleraluarnerat. Iluatsinngilaq. Arsaq attornagu Ras Egil Abelsen asseeriarpoq. Isimmitsinermini Afghanistanimiip arsaq anisissimammagu kalaallit målimik saaniit aallartitsisuutinneqarlutik. Carsten Møller Andersen tunniuteriakkali iluatsinnagu Hans Karl Berthelsenimut tunniuteriaraluaramiuk. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissamut. Kalaallinik isertitsisuuvoq Niklas Taastrup Johansen. Carsten Møller Andersen. Målit toraluarpai, målimiittuanullu aamma taanna ajornartorsiutaavallaarani. Taamatut ingerlaannassagunik kalaallit soorluuna isertitatik unamminerup ingerlanerani ilisinnaajumaaraat. Hans Karl Berthelsen. Carsten Møller Andersenimut. Søren Kreutzmann. Suulu periarfissarsiorpoq. Teqeqquani. Kalaallit arsamik aallartitsissapput, minutsit tallimaajunnaarikatapput muminnissamut. Niklas Thorleifsen. Ajunngivissumik Carsten Møller Andersen isertitseriaraluarpoq. Kalaallilli aajuna målimiittuata taanna asserluarpaa. Assut nangilluataavikkaluaramiuk. Afghanistanimiut periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput tunniussinerluarnerup kingorna. Periarfissarujussuit marluk maannamut Afghanistanimiut atorluanngitsoorpaat. Tamatumuuna Hussein Mohammadi isertitseriaraluarmat. Aajuna nummer 9-mi kiatsilik takuarput. Umid Ghanbari. Afghanistanimiuni muminnissaq sioqqullugu arsarneranni isertitseriallattaasoq. Team timeout. Mere fejlene. De får kun noget, når vi laver fejl på vej fremad. Aqqaluaq, bare få hovedet med igen. Du redder os i den her kamp. Vi har brug for dig. Hold fokus. Vi har taget timeouten for lige at få ro på. Når vi har muligheden, kør lige nogle paralleller. De er dødtrætte. Så spil ud. Vis jer i midten. Men løb igennem. Så bare vind den op. Herop ad linjen. Skyd, som vi gjorde med Carsten. Følg op derinde. Han holder dem ikke. Hey! Aajuna Niklas Taastrup Johansenip isertitaa. Kaali Fleischerip tunillualaavissoramiuk. Assisti kusanarluinnartoq. Tassa Aqqaluaq tunniunnerliornermi kingorna Afghanistanimiut isertitseriarnissaannut periarfissartitsilluartooraluarmat sungiusaasuata saammarsarpaa tassa pisariaqartinneqaqimmat taanna niaqquminiit anisipallaannartariaqaraa. Taanna eqqaassanngikkaanni tunniussinerliornera aamma ajunngivissumigaasi arsarami ullumikkut. Aamma pingaaruteqarpoq maanna mumilivinnermi Afghanistanimiut isertitsisinnaveersaarnissaat. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Niklas Johansen. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Minutsit pingasut sekundillu 20-ajunnaartut. Aamma tunniussinerliornerup kingorna tamatumuuna Afghanistanimiut atorluagaannik kikkuluttorneq pillarneqarpoq, uggornaraluaqaaq kalaallit arsarluartigisut. Kisianni suli iluarsariarnissaannut periarfissaqarluarpoq. Niklas Johansen. Isertitsinissami periarfissarsinngaalluinnaqqissaarpoq. Afghanistanimiut kingulliulluni arsaq attoqallassimavaa. Patrick Frederiksen. Niaqquminik isertitseriaagaluarpoq. Angutimik aatsaarsuarnialersoq naallerneqarpoq. Mianersoqqussummillu tamanna nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Periarfissangaatsiarsuaq kalaallit pissarsiarileruttoraat uani naalleramiuk nissuni illuarnersaaginnarlugu. Aamma sissimik kiatillit Khudadad Ibrahimip. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Carsten Møller Andersen måli toraarluarluni tarlileriarluni isertitseriartareersoq misileeqqinniannguatsiarpoq. Uanili Afghanistanimi qujanartumik kinguneraanniarnerminni paatsooqatigiipput. Team timeout. Afghanistanimiunit piumasarineqarpoq. گوش کن، به من گوش کن. خب، خداداد خالی شد. عزیز من، گوش کن، گوش کن. ما یک دونه، آقا، تو که اینو 100 بار زدی که، تو خودت بودی که ما می‌زدیم. ما چیز جدید که نگفتیم. آقا، این دروازه‌بان گرفته، خب؟ این داره میره. این توپ لعنتی بده به این. بذار بازی شروع بشه. من این گوشه‌ای رو گفتم باید بده. من نمی‌دونم. ما که سه بار به تو گفتم که. خودم بهت گفتم. یکیشون بزنه تو یه بار بزن، ما خیالمون راحت بشه که این نمی‌گیره. بعد چی الان جدید یاد گرفتی؟ آقا، ما رو عوض کن. یعنی چی؟ خسته چیه تو که تو دروازه اینا دارن می‌دوئن؟ برم، ماشاءالله، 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 ماشاءالله. Aajuna tunniussinerliornerup kingorna 1-1-imut naligiilissutaasumik Afghanistanimiut isertitsinerat. Qaloqatigiinnerat suna pineqarnersoq eqqoriaruminaappoq. Assersuinerunersoq imaluunniit Patrick Frederiksenip siukkatut inissisimasuusup paarineqarnissaa uani pineqarnerpoq. Målit saanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput, minutsit marluinnaapput. Iminnissamut. Philip Holmen isertitsigaluarpoq kisianni isertitsinera kalaallit atortussaatinneqarpoq. Målmand sakanneqartutut ussersorluni pigaluartoq. Kalaallit siuarput Philip Holmen isertitsisoralugu. Aajuna. Ajunngilluinnarpoq uggornartumik isertitsiffigineqarnermi kingorna Philip Holmen isertitsisoralugu kalaallit uani unamminermi siuarsimaqqilerput. Mumilivinnermi taamatut siuaqqinneq pingaaruteqaqaaq. Tunniussaajarneq Killap assersualaavippaa Patrick Frederiksen. Nali. Inutsiaq imaluunniit Søren Kreutzmannip angumerinngilaa. Afghanistanimiut maanna aamma isertitseqqipput. Mumilivinnermi tamarmik marloraarlutik. Tassa maannamut isertitseriaqattaartuat Omid Ghanbari isertitsisoralugu. Aamma inissilluataaqigamiuk. Taamatut ingerlaannarniarunik uani unamminermi pissangatitsilaavissorniarunarput. Minutsi ataasiuinnarpoq muminnissamut. Søren Kreutzmann. Carsten Møller Andersen. Suli sekundit 40 periarfissarsiorsinnaapput. Sekundit 16-it suli qanorluunniit pisoqariataarsinnaavoq. Søren Kreutzmann periarfissarujussuarmik pissarsillualaavikkaluarpoq mumiluinnermi. Ajunngivissumik Aqqaluaq Eivind Møllerlundip tuningamiuk. Sekundit tallimat. Tassalu mumiluinnermi Afghanistanilu isertitsipput. Målip saanni paarluarneqanngitsuugallattoq Farzad Mahmoudi isertitsisoralugu. Paarineerutigallakkami taamaasilluni muminnermi Afghanistan siuarsimalerpoq pingasoraarluni. Kalaallit marloraartut. Sekunderpassuunngitsut matuma siorna kalaallit ajunngivissumik inissisimagaluartut. Kalaallit isertitaat siulleq Niklas Johansenip isertippaa. Taava 1-1-imut Afghanistanimiut naligiilereersut. Kingorna Philip Holmene 2-1-imut siuar isertitsisuuvoq, aajukua kalaallit isertitseriarnissamut tassa periarfissanik ajunngivissunik pissarsillattaarnikuugaluarput. Aamma Afghanistanimiut isertitsinissamini suli periarfissaqarnerullattaarnikuugaluarlutik atorluanngitsuukkaminnik. Qujanartumik. Carsten Møller Andersen. Målitoraarluarluni arlaleriarluni Carsten Møller Andersen tunniussarami unalu tunniussimalluarnikkut uggornartumik isertitsiffigineqarnera kalaallit takuarput. Aana Philip Holmenip isertitaa. Nalunngisoortoqaallannguatsiarunaraluarpoq tassani pisoqarnerani frisparkiussanersoq, kisianni dommerit måli akueralugu sikkarnera soorunami qujanartumik nuannaarutaaqaaq. Aana tassa mumiluinnermi piariinngitsuuallannerinnaq taama pisoqarfiuvoq paarsisuminik kaangaallakkami isertitsilluni. Taava tassa minutsit 10 massaliorlugit maannaminngaanniit oqaloqatigiinnerat ingerlagallassaaq. Oqaloqatigeereerlutik arsarfimmut sassarpata Brasiliami timersortarfissuarmi kalaallit Afghanistanimut unamminerat malinnaaffigeqqilarumaarparput, maanngaanniit pigeriallalaarpugut.